Sayyid Syarif Al-Habib Ahmad bin Ahmad Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi rahimahullahu ta'ala wa bi ulumihi fid darain, amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, bân panèka tettep dhâri ma'asil qalbi, al-israru, dhinèng terros-menerros Wa minha, bân panèka tettep satengnga dhâri ma'asil qalbi, ma'siyadhâ atè, al-israru, dhinèng terros-menerros, ala ma'siyatillahi, atas ma'siyat dâ' ka Ghustè Allah. Wal bukhlu, bân cerrè'. Wal bukhlu, bân cerrè', bima, kalabân parkara, aujaba, sè lanama, aujaba, sè ampon awajibaghi, Allahu, pasèra Allah Ta'ala, hale maha luhur pasèra Ghustè Allah. Bân samangkèn ajellassaghi tentang ma'siyat-ma'siyadhâ atè. Ma'siyat-ma'siyadhâ atè sabâgiyân èngghi ka'dinto andi' karakter untuk ngalakonè ma'siyat. Bân ma'siyadhâ terros-menerros. Paham? Dhâggi' engko' ta' apasa. Ta' apasa engko'. Dhâggi' sèyang engko' ta' apasa. Terros, terros-terrosan. Maka, niyat sè nga' nèka termasuk ma'siyat. Ketika orèng nèka selalu melaksanakan, selalu melakukan dhusa-dhusa kènè', selalu ngotorè atè nèka kalabân ma'siyat-ma'siyat, maka orèng nèka bhâkal nyandhang predikat fasik. Napa fasik nèka? Orèng nèka selalu melakukan perkara-perkara atau dhusa-dhusa kènè'. Dhusa kènè'. Lah, orèng fasik nèka mon makabin ana'an atau dhâddhi wali, nèka ta' sah. Mangkana, orèng fasik ketika dhâddhiyâ wali, èsoro tobat seketika. Tobaddhâ, tobat sè ongghu-ongghu. Imam Ramli nèka adhâbu, dâlem adhâbuna, "Walau taba al-fasiqu taubatan shahihatan zawwaja halan, li'anna syarta adamul fasik, adamul fiski atau faski." Imam Ramli nèka adhâbu, mon orèng fasik atobat kalabân tobat sè nasuha, kalabân tobat sè ongghu-ongghu, zawwaja al-hala, maka orèng fasik, ya, ollè seketika makabin na' potona atau dhâddhi wali. Paham, ghi? Karena syarat wali adamul fiski. Ta' ollè fasik. Makana bilâ bâdâ rèng towa sè ta' jâng-bhâjâng, bi' sèra ka'issa'. Bi' Muddin, ya, dan soro atobat ghi, èngghi. Atobat mon ta' jâng-bhâjâng. Atobat, bhâjâng kan laku, maca istighfar, atobat ka Ghustè Allah. Sè maksud taubat, taubatan nasuha. Lamon kalakowanna nèka langsung ta' jâng-bhâjâng polè, berarti fasik. Berarti berpotensi besar nèkana sè manèka bâri' malem ta' sah. Arapa? Karena taubat ta' taubatan nasuha. Maka tè-ngatè urusan wali. Urusan makabin harus tè-ngatè kan lagi. Tapè dhâbuna Imam Nawawi, lal adalah, ta' harus adil. Artèna ketika suatu ketika dhâggi' abâli polè ngalakonè dhusa kènè', soro dhuli atau ta' harus pas marèntang bhâghus terros, enten. Orèng atobhât nèka bisa jadi mangkèn bhâghus, bisa jadi lagghu'. Maka, tapè syaratnya harus azam, harus andi' niat, harus andi' tekad untuk ta' ngalakonè dhusa. Paham sudah? Sè ngarjâlângan ngajhi. Ngajhi ngarjâlângan ta' fokus ya. Kènè' kan, bagi Imam Syarqawi adhâbu, "Wal muradu bi taubatil wali fil hal." Ay ya'zama azman musammiman ala raddil madhalim walau ala qada'is shalat, masalan. Orèng nèka sè èkoca' tobhât wali, atobhât èngghi ka'dinto ay ya'zama azman, harus andi' sajjhâ sè ongghu-ongghu untuk ta' ngalakonè parkara-parkara sè èlarang sareng Ghustè Allah. Paham, ghi? Hatta ngodâ'â sholat. Maksudnya, ketika andi' otang sholat kan wajib ngodâ'â. Maka ketika atobhât, langsung orèng nèka cepet-cepet ngodâ'â sholat-sholat sampun ètinggal. Nèka koca' atobhât. Paham, ghi? Wal bukhlu bima aujaballah. Sebagian dari maksiat atè èngghi ka'dinto cerrè' dengan apa-apa sè èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah. Maksudnya cerrè' kowa èngghi ka'dinto berrâ' untuk ngalakonè napa sè èwâjibhâghi Ghustè Allah. Sholat nèka wajib. Tapè sampèyan ta' ngalakonè napa sè èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah, maka sampèyan èkoca' cerrè' dengan apa sè èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah. Paham? Zakat nèka wajib mon mampu. Maka ketika orèng nèka ta' majâr, maka orèng nèka termasuk cerrè' dengan apa-apa sè èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah. Rasulullah nèka adhâbu, dâlem adhâbuna, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Khaslatani la yajtama'ani fi qalbin mu'min, al-bukhlu wal khiyanatu." Dua perkara sè è dâlem atèna orèng mukmin nèka ta' bhâkal akompol. Orèng mon benar-benar iman dâ' ka Ghustè Allah, maka dua perkara nèka ta' bhâkal bâdâ è dâlem atè. Sè partama èngghi ka'dinto al-bukhl, cerrè'. Sè nomer dua, khiyanat. Mon ajhânjhi, ta' ghennep. Mon ajhânjhi, ta' ingkar jhânjhi. Orèng mon benar-benar iman, maka orèng iman jiyâ ta' bhâkal andi' dua sèpat. Sèpat cerrè' bân sèpat khiyanat. Paham, ghi? Nèka kèngèng bi' sampèyan. Nah, bân ètebuwâghi, bâri' al-bukhlu laisa khalilun. Orèng mon cerrè', ta' bhâkal andi' kanca. Berarti indikasinya orèng mon cerrè', berarti kaimananna ghi' tèpès. Sè rasa cerrè' kanto, kita orèng rasa cerrè'. Pokoknya kita harus berusaha untuk menjadi as-sakha, orèng sè lambâ', lambâ' dâ' ka manossa, lambâ' dâ' ka Ghustè Allah. Apa sè koca' lambâ'? Èngghi nèka. Dengan sekuat tenaga kita berusaha untuk ngalakonè napa-napa sè ampon èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah. Nèka sè koca' as-sakha, sakha dikacer. Terus, Nèka bâdâ dhâbu polè. Qala al-faqihu, "Salasun la tustajabu da'watuhum, akilul haram, wa makatsirul ghibati, wa man kana fi qalbihi bukhlun aw ghillun aw hasadun lil muslimina kadza fi tanbihil ghafilin." Sè parlo èkaènga'è, kana' sè ngajhi neng ka'dinto maupun sè war-lowar, nèka bâdâ dhâbu. Dhâbuna sèra? Dhâbuna, bâdâ dhâbuna nèka. Syekh Faqih nèka adhâbu, "Salasun la tustajabu da'watuhum." Bâdâ tello' parkara sè orèng nèka ta' bhâkal èkabul du'ana. Sè ta' bhâkal ètarèma du'ana. Pertama, èngghi ka'dinto orèng sè ngakanan bhârâng haram. Tolès bi' sampèyan. Sè ngajhi kanto, sè ngajhi war-lowar, tolès nèka. Qala al-faqihu, "Salasun la tustajaba da'watuhum." Orèng mon ngakanan bhârâng haram, maka du'ana ta' bhâkal ètarèma sareng Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', wa makatsirul ghibah. Bânnya' arasanan. Orèng sè bânnya' arasanan, du'ana sareng Ghustè Allah ta' bhâkal èkatarèma. Dhâddhi, odi' nèka jhâ' sampè' arasanan. Paham, ngghi? Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, "Man kana fi qalbihi bukhlun," orèng sè è dhâlem atèna èssè sèpat cerrè', aèssè sèpat ghillun, sèpat dengghi, aèssè sèpat dendam, aèssè sèpat iri dâ' ka lil muslimin, dâ' ka orèng-orèng Islam, bâji' ka tarètanna, dendam ka tarètanna, cerrè' ka tarètanna, nèka du'ana sareng Ghustè Allah ta' bhâkal èkatarèma. Paham, ngghi? Buwâng sèpat-sèpat tello' nèka. Sè partama èngghi ka'dinto ngakanan bhârâng haram. Jhâ' sampè' adhâ'ârân parkara haram sampèyan. Sè nomer duwâ', jhâ' sampè' nya'-bânnya' ghibah. Sakonè', Ustaz? Yâ, ghi' ghulâ èjellassaghi. Ngajhâuwi parkara dhusa kènè' sopajâ ta' terjerumus ka dhusa rajâ. Sè nomer duwâ' nèka jhâ' kalako bi' sampèyan. Bânnya' arasanan, ghibah. Tarètanna èrasanè, ustadda èrasanè, ghuruna èrasanè, ècella bahkan. Bapa'na dhibi' èrasanè, rèng towana èrasanè. Jhâ'. Du'ana ta' bhâkal èkatarèma. Sè nomer tello', "Man kana fi qalbihi bukhlun wa ghillun wa hasadun lil muslimin." Sè nomer tello' nèka, orèng sè è dhâlem atèna aèssè sèpat cerrè', aèssè sèpat dendam, aèssè sèpat hasud, iri, aèssè sèpat bâji' ka tarètanna dhibi', yakni tarètan Islam, maka du'ana ta' bhâkal ètarèma. Sampè' nèka paham? Tè-ngatè kana' ghi, tè-ngatè sampèyan, jhâ' sampè' andi' sèpat-sèpat sè nganèka. Torè areng-sareng molaè dâri samangkèn, ghulâ bân sampèyan belajar sakonè' demi sakonè' untuk ngajhâuwi napa-napa sè dhâddhi ma'siyat abâ' dâ' ka Ghustè Allah. Ngajhâuwi napa-napa sè dhâddhi, yâ, durhakana abâ' dâ' ka Ghustè Allah. Areng-bhâreng. Ghulâ ta' ghun nyoro sampèyan, na'. Ghulâ nyoro ka ghulâ dhibi'. Karena dengan itu, kemudian, ya Allah. Orèng nèka bhâkal bâdâ kadhâddhiyân jhâ-bâdhân neng arè kèyamat. Nèka orèng nèka èpangghâr neng sèttong kubangan. La orèng nèka alèng-lèng, ètampar alèng-lèng, enga' sapè ka'dissa' alèng-lèng. Alèng-lèng. Jadi tontonan masyarakat-masyarakat. Ini kan neng neraka, Ki. Jadi tontonan neng neraka. La orèng nèka alèng-lèng. Pas sèttong orèng nèka atanya, "Apa sè èkalakokaghi neng dhunnya? Bukankah sampèyan ngajhâr? Bukankah sampèyan pendakwah? Bukankah sampèyan tokang ceramah è dhunnya? Bukankah sampèyan alako-alako bhâghus, ngajhâk-ngajhâk orèng bhâghus?" Èjâwâb, "Iyâ, lakar ko' ngajhâk ka orèng, lakar ko' berdakwah ka orèng, lakar ko' acaramah ka orèng, lakar ko' ngajhâk bhâghus ka orèng. Tapè partama sè maksiat dâ' ka Ghustè Allah engko'. Engko' nyoro, tapè engko' ta' ngalakonè. Sè ghulâ acaramah, tapè ghulâ dhibi' ta' ngalakonè. Ghulâ anasehat bhâghus ka orèng, ghulâ dhibi' bobrok. Makana ghulâ bi' Ghustè Allah èadhâb enga' nèka. Èkalènthong enga' sapè ka'dissa' alèng-lèng moter-moter sampè' alombong ka bâbâ terros." Nèka orèng andi' èlmo sè ta' ngamal ka èlmona. Orèng ngajhâk bhâghus tapè ta' bhâghus abâ'na dhibi'. Paham, ghi? Nah, nèka bahayana orèng andi' èlmo mon ta' èamallaghi, mon ta' èsebbhârraghi. Tapi dengan cara mengajar seperti ini, itu adalah jalan menuju ridhana Pangèran. Paham, ghi? Nah, mon sampèyan ta' ngajhâr sè budiyân, sampèyan dhalim ka abâ'na dhibi'. Nah, nèka sè budiyân. Jadi tonton. Ternyata èsora', enga' jiyâ lakona kakè dhunnya. Bi' orèng-orèng sekitar, bi' penduduk neraka. Jadi tontonan, nah. Maka mon urusan enga' nèka, ngèrèng saling-saling ajâgâ, ajâgâ atè, ajâgâ maksiat dâ' ka Ghustè Allah, ajâgâ haqqul adami, ajâgâ haqqullah. Sè sampè' ghi. Saya ulang lagi, bâdâ tello' parkara sè du'ana orèng nèka ta' ètarèma. Sè partama, èngghi ka'dinto ngakan bhârâng haram. Sè nomer dua, bânnya' ghibah. Sè nomer tello', orèng sè dâlem atèna èssè sèpat cerrè', èssè sèpat dendam, èssè sèpat bâji', èssè sèpat iri. Iri dâ' ka tarètanna dhibi'. Yakni orèng muslim, maka du'ana orèng nèka ta' bhâkal ètarèma. Maka jhâ' kasambu' mon bâdâ orèng cerrè' ta' longgi soghi. Coba tèngalè orèng-orèng sè cerrè'. Kan ta' longgi soghi, kan? Pas coba sè lambâ'. Tèngalè bisa. Walaupun sederhana. Bânnya' orèng nèka la kadu'a, ta' lem ètarèma bi' Pangèran, ta' lem kobhul. Koreksi, tako' kèng sampèyan bânnya' ghâllu ngarasanè orèng. Bânnya' ghâllu adu'a, tapè sampèyan soghi, andi' pondhuk, andi' madrasah, andi' langghâr, andi' santrè. Adu'a ta' lem èkatarèma. Koreksi, abâ'na tako' kèng è dâlem atè, èssè sèpat iri, èssè sèpat dengki, èssè sèpat hasud. Paham, ghi? Wa su'u dzanni, bân jhubâ' panyangka billahi dâ' ka Ghustè Allah. Wa su'u dzanni, bân jhubâ' panyangka billahi dâ' ka Ghustè Allah. Wa bi khalqillahi, bân dâ' ka kabulâna, bân dâ' ka makhluk Ghustè Allah. Sabâgiyân dâri ma'siyat atè èngghi ka'dinto su'udzon, jhubâ' panyangka. Jhubâ' panyangka dâ' ka Ghustè Allah. Hokomma jhubâ' panyangka dâ' ka Ghustè Allah nèka, wa huwa haramun, haram. Paham? Ta' ollè haram kèna. Dhusa. Misla su'il qauli 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, "Akbarul kabair su'u dzanni billahi ta'ala azza wa jalla." Rasulullah nèka pernah adhâbu, dâlem adhâbuna, palèng rajâna dhusa nèka palèng rajâ-rajâna, akbarul kabair, katanya. Akbarul kabair, palèng rajâna-rajâna dhusa. Èngghi ka'dinto, samarèna syirik ini kan. Palèng rajâna-rajâna dhusa èngghi ka'dinto, su'udzon. Jhubâ' panyangka dâ' ka Ghustè Allah. Ya Allah, arapa engko' mè' pamèskèn sè ngakè Allah, bâji' ka sèngko'. nèka akbarul kabair, dhusa-dhusa rajâ. Ya Allah, arapa engko' mè' satèya tang dhâbungan ta' èpapajâ sènga' kèng Allah bâji' ka sèngko'. Cè' nganèka sampèyan. Akbarul kabair, dhusa, rajâ-rajâna dhusa nèka, Ki. Paham? Ya, latih dâri samangkèn untuk belajar ikhlas. Husnudzon dâ' ka apa-apa sè terjadi dâ' ka sampèyan nèka dâri Ghustè Allah kabbhi. Paham, Ki? Dâri ma hukum suudzon dâ' ka Ghustè Allah? Dhusa rajâ. Rajâna, palèng rajâna dhusa Dhusa rajâ. Palèng kèna, palèng kèna, palèng dhusana rajâ. Wa bi khalqillah, bân jhubâ' panyangka dâ' ka makhlukka Ghustè Allah. Sesama muslim, sesama muslim, si A bân si B ta' ollè salèng jhubâ' sangka. Sè ta' ollè jhubâ' sangka nèka, mon orèng nèka ahlul khair. Tapè mon ahlul fusaq, orèng nèka jhubâ' panyangka ta' anapa. Contona nga' nèka. Bâdâ pelacur. Orèng binè' lako ka diskotikan, umpama. La, karna la masyhur orèng binè' nèka, suatu ketika kita ngatèla orèng binè' nèka mangkat, ana calana, entar ka bârâ' sepedaan napa, CX umpama, otabâ napa, Vixion umpama, nè' binè' numpa' Vixion, otabâ Ninja, madeng-deng ka bârâ'. Kemudian kita ngatèla nongro' jhâlân. Kemudian timbul. Palèng kèng la mangkat ka diskotik. Nèka ollè napa ta' ollè? Ollè. Ollè. Karna arapa? Karna èsabâbbhâghi kalakowanna dhibi'. Karena memang ahlul fusaq, orèng binè' ghellâ' memang sudah masyhur kalakowanna nèka fasik, selalu ajuwâl bubu', ajuwâl kehormatan demi kenikmatan. Makanya nèka ta' anapa, paham, ghi? Dhâddhi sè ta' ollè mon suudzon nè dâ' ka ahlul-ahlul khair. Contona akadhi para bhender ngajhi. Upama ngajhi. Nga' nèka. Pas bi' Aziz. Ya, Pak, hanya nyambi kètab, kèng terro alem gitu. Nèka kan Aziz nyangka jhubâ' dâ' ka Farhan. Arapa? Èsangka jhubâ' terro alem, ya, kok. Bâji' ka orèng alako ibadah. Maka enga' nèka sè ta' ollè. Suudzon, enga' nèka sè ta' ollè. Terros, wa taswiru bân ngarendhâ'aghi, bân ngènè'aghi lima dâ' ka parkara Allah sè ampon ngagungngaghi. Allah, pasèra Ghustè Allah, nyatana min tha'atin, dâri ta'at, au ma'siyatin, atau maksiat. Sè nomer tello', sabâgiyân dâri ma'siyat atè èngghi ka'dinto ngarendhâ'aghi apa-apa sè ampon èagungngaghi sareng Ghustè Allah. Contona, ngarendhâ'aghi èlmo. Sè sakola kana', duwâ' apa kita sakola sè ta' ollè bhendhu. Nèka pon ngarendhâ'aghi èlmo. La ngarendhâ'aghi nèka merupakan maksiatul qalbi. Maksiat sè bhâjâng kana'. Kok kita ta' bhâjâng ya, ta' ollè kolek. Bahkan bisa sampai murtad dhâggi', kafir dhâggi', ngarendhâ'aghi Bhâjâng. Wa taswiru lima 'azzamahullah ta'ala min tha'atin aw ma'siyatin. Ta' ollè arèmèyaghi maksiat. Ta' ollè arèmèyaghi ta'at, ta' ollè arèmèyaghi maksiat. Wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Akhfallahu ta'ala thalathan fi thalathin." Ècarèta'aghi dâri Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ tello' parkara sè èpasamar sareng Ghustè Allah. Pertama, ridhahu fi ta'atihi, fala tahtaqiranna minat ta'ati syai'an. Allah Ta'ala nèka masamar dâ' ka ridhona bagi orèng-orèng sè ta'at. Maka, jhâ' sampè' sampèyan ngarendhâ'aghi, ngaremmèyaghi kata'atan. Paham? Fala tahtaqiranna minhu. Fala tahtaqiranna minat ta'ah. Ta'at nèka ta' harus aropa abhujung sampè' celleng cèthagghâ, celleng dâna. Ta' harus ka'dinto. Ta'at nèka akadhi mowang pako noro' jhâlân kadhi sampon ta'at. Paham, ghi? Sampèyan dengan senyum nèka pon ta'at. Arapa? Karena ta' nyakè'è atèna tarètanna. Paham? Sampèyan ta' ngocè'è orèng nèka pon ta'at. Ngala' parkara-parkara sè ghâmpang, ghi. Bhâjâng nèka ta'at. Sodako nèka ta'at. Zakat nèka ta'at. Ngajhi nèka ta'at. Maka jhâ' remmèyaghi parkara-parkara ta'at-ta'at sè nè'-kènè' nèka. Paham, ghi? Paham? Karena mon ngaremmèyaghi, sampèyan termasuk min ma'asil qalbi. Sè nomer dua, wa ghadabuhu fi ma'siyatin fala tahtaqiranna minal ma'siyah. Sè nomer dua, Allah nyamarraghi bhendhuna bagi orèng-orèng sè ama'siyat. Fala tahtaqiranna minal ma'siyah. Maka jhâ' sampè' ngèrèyaghi ma'siyat. Contona akadhi sampèyan. Sampèyan enga' nèka. Contona. Sampèyan Aziz andi' kolak, umpama. Farhan parappa'na pasang. Bilâ buka'an, Aziz parappa'na tadâ'. Èkakan, èdhâ'âr, Farhan. Nèka ma'siyat napa bhunten? Ma'siyat karena ngèco'. Tanpa pamit langsung èdhâ'âr. Nèka bagi kita, pandangan mata kita, nèka kan remeh kan? Remeh kan? Padahal itu maksiat. Sènga' tè-ngatè. Karena Allah Ta'ala nèka nyimpen bhendhuna. Nyimpen ghadhab, nyimpen sèksana è dhâlem orèng sè ma'siyat. Maka jhâ' sampè' ngaremèyaghi ma'siyat. Dua kana. Ghi' bhuru, pertama, jhâ' ngarandhâ'aghi to'at, karena Allah nyimpen ridho dâ' ka orèng sè to'at napa bhâi? Aropa nolongè orèng, aropa enga' ghi' bhuru. Sè nomer dua, jhâ' ngarandhâ'aghi ma'siyat, karena è dhâlemma tersimpan ghadhab sè rahasiaaghi sareng Ghustè Allah. Paham, ghi? Maka, jhâ' sampè' ngarandhâ'aghi to'at, jhâ' sampè' ngarandhâ'aghi ma'siyat. Jhâ' sampè' ngaremèyaghi to'at, sè aropa solat sunnat, napa bhâi, sunnat qobliyah ba'diyah, cè' mènan. Qobliyah ba'diyah atabâ napa-napa. Pas jhâ' ngarandhâ'aghi ma'siyat. Duh, ta' jhâ' la karo la ta' apasa saarè, ta'. Oh, adâ' satè, ini sakonè' ro tatana. Sènga' tako'-tako' bhendhuna Allah marè ongghu. Paham, ghi? Sènga'. Nèka tanem ongghu bi' sampèyan. Jhâ' sampè' ngarandhâ'aghi ma'siyat, jhâ' sampè' ngarandhâ'aghi to'at. Paham? Termasuk to'at ka Pangèran nèka, enggak kita ka'dinto. To'at dâ' ka Rasulullah. Rasulullah nèka to'at dâ' ka Ghustè Allah. Sè pas to'at dâ' ka Rasulullah harus lèbât orèng-orèng andi' èlmo. Mon sampèyan ta' andi' èlmo, ta' ngajhi ka ghuruna, to'at dâri dimma? Sèra sè ngajhârâna? Mangka jhâ' sampè' jhâu dâri ulama, jhâ' sampè' jhâu dâri orèng soleh, jhâ' sampè' jhâu dâri orèng-orèng sè andi' èlmo. Hatta sè andi' èlmo jiyâ bâbârâkana. Mon soro adhâbu masalah kètab, sè bhâghus. Tapè orèng jiyâ ta' ngamal. Tapè kita bisa ngala' èlmo dâ' ka orèng jiyâ. Semma'è bi' sampèyan, kala' èlmo. Paham? Jhâ' mandang jasadhâ. Pennang èlmona. Itu adalah ilmu warisanna Rasulullah. Kala èlmu. Paham, ghi? Sè nomer tello', "Wa akhfa waliyahu fi khalqihi fala tahtaqiranna minhum ahadan." Kadza fi Nuzhatil Majalis. Sè nomer tello', Allah nyamarraghi walina dâri pandangan manossa. Paham? "Fala tahtaqiranna, fala tahtaqiranna minhum ahadan." Maka jhâ' sampè' ngarendhâ'aghi sala sèttong dâri sampèyan. Sèttonga salèng ngarendhâ'aghi, sèttonga salèng ngarendhâ'aghi. Jhâ' sampè', karna Allah Ta'ala nèka nyamarraghi walina di antara sala sèttonga sampèyan kabbhi. Maka jhâ' salèng ngarendhâ'aghi. Saling menghormat. Di antara kita nèka belum tentu sè molang nèka wali, bhunten, bhunten, ghi. Belum tentu sampèyan sè toju' nèka wali. Maka kita harus saling menghormati, harus saling memuliakan, ta' ollè saling merendahkan. Paham, ghi? Karna sè nomer tello' nèka, Allah nyamarraghi walina dâri pandangan manossa. Paham, ghi? Maka ciri-cirina orèng wali nèka selalu menjauh dâri manossa sè bobrok. Paham? Paham? Dhâddhi, sampèyan nèka satu kampung nèka jhâ' salèng arasana, jhâ' salèng ngèna, jhâ' salèng apa ta' jhubâ', salèng bhâghus bhâi. Karena di antara mereka tidak ada yang tahu. Mè' pola madhâddhi wali dâ' ka sala sèttong orèng. Paham, ghi? Kènga'è, ghi. Ibu ulama polè, "Akhfallahu ta'ala tsalatsan fi tsalatsin, ridhahu fi ta'atihi, fala tahtaqiranna minat ta'ah." Kènga'è, Allah Ta'ala nèka nyamarraghi tello' parkara. Sè partama, nyamarraghi ridhona bagi orèng-orèng sè Taat. Sè nomer dua, nyamarraghi ghadhab bagi orèng-orèng sè maksiat. Maksiat. Sè nomer tello', nyamarraghi walina dâri pandangan manossa. Manossa. Maka jhâ' sampè' salèng arendhâ'aghi. Jhâ' arendhâ'aghi ta'at, jhâ' ngarèmèyaghi ta'at, jhâ' ngarèmèyaghi maksiat, jhâ' ngarèmèyaghi manossa. Salèng jâgâ kana', ghi. Ngèrèng sami-sami latè atè nèka untuk saling memuliakan. Terus. Au Qur'anin. Wa tasghiru lima 'azzamahullahu min ta'atin au ma'siyatin au Qur'anin. Ngarendhâ'aghi Al-Qur'an. Ta' ollè maksiadhâ'â. Maksiadhâ'â atè. Ngarendhâ'aghi èlmo, Taurat, Zabur, ngarendhâ'aghi kètab-kètab Ghustè Allah. Contona, ngarendhâ'aghi Qur'an, maca Qur'an, Qur'anna èsabâ' è bâbâ, nèka pon. Ngarendhâ'aghi Qur'an, termasuk maksiadhâ atè, nèka èlarang bi' Ghustè Allah. Sabbihisma rabbikal a'la. È dâlem Al-Qur'an, èssè wahyuna Ghustè Allah, èssè nama-namana Ghustè Allah, maka ta' ollè rendhâ'aghi, angka', termasuk ngormat Al-Qur'an èngghi ka'dinto ngormat cabang-cabang Al-Qur'an, akadhi kètab. Kètab nèka bhuto ka èlmo nahwu sorof. La, kètab èlmo nahwu sorof wajib èmoljâ'aghi bi' sampèyan, karena semuanya rantai hubunganna dâ' ka Al-Qur'an. Mon èrendhâ'aghi, berarti nèka pon maso' ka maksiadhâ atè. Nèka ta' ollè. Au ilmin, ngarendhâ'aghi èlmo. Èlmo syarè'at, contona akadhi èlmo hadis, èlmo tafsir, èlmo fikih, èlmo nahwu, èlmo-èlmo sè laèn, ta' ollè rendhâ'aghi bi' sampèyan. Au jannatin, termasuk ngarendhâ'aghi èlmo, èngghi ka'dinto ngarendhâ'aghi ahlina èlmo. Sèra ahlina èlmo? Orèng sè andi' èlmo, sè ngajhâr sampèyan. Termasuk ngarendhâ'aghi ahlul ilmi, ngarendhâ'aghi kaluwargana ahlul ilmi. Tarètan ustadda, tarètanna kèyaèna, tarètanna ghuruna, sapopona, ta' èhormat bi' sampèyan. Itu suatu maksiat, maksiat atè. Sènga' ghi, jâgâ akhlak sampèyan, jâgâ tèngkana sampèyan, jâgâ ahwalla sampèyan. Oke. Terros, au jannatin au narin. Ngarepaghi jannah, ngarepaghi sowarghâ bân naraka. Qala Ibnu Hajar fil A'lam, "Wa inkarul jannati wan nari al-an la kufra bih." Dhâbuna Ibnu Hajar, mon ingkar sowarghâ bi' naraka samangkèn nèka, samangkèn nèka, la kufra bihi. Ta' kafir. Ta' kafir, mon ta' parcajâ sowarghâ bân naraka samangkèn, ta' kafir. Karena memang tidak tampak. Li'annal Mu'tazilah yunkirunahuma al-an. Ya, Mu'tazilah nèka padâ ingkar, padâ ta' parcajâ jhâ' naraka bân sowarghâ nèka bâdâ mangkèn. Wa amma inkaru wujudihima yaumal qiyamati fal kufru bihi zahir, li'annahu takdzibun lin nususi al mutawatirati al qat'iyyati. Tapè kana' sanèka. Yâ, mon sampèyan bân kaulâ ingkar dâ' kabâdâ'ân naraka bân sowarghâ, jhubudhiyân yaumal qiyamah, neng arè kiamat, ta' parcajâ neng arè kiamat nèka jhâ' bâdâ sowarghâ bân naraka, maka jelas orèng nèka kafir. Arapa? Karena orèng nèka ampon ingkar dâ' ka apa sè èennas sareng Ghustè Allah. Terus. Wa kullu dzalika, sabbhân ka'dissa-ka'dissa kasebbhut, nyatana minal ma'asi, dâri bânnya'-bânnya' maksiat, wal khaba'isi, bân bânnya'-bânnya' dhusa. Al-muhlikati, sè ngarosak ponapa khaba'is. Bal, bâli, bahkan. Ba'du dzalika, dhinèng sabâgiyân ka'dissa-ka'dissa sè kasebbhut, mimma, panèka tettep satengnga dâri parkara. Sila nama, yadkhulu, sè mamaso'. Ponapa? Yadkhulu, sè maso' ponapa? Ma fil kufri, è dâlem kakufuran. Wal iyadzu billahi. Wal iyadzu, bân nyo'on raksa. Billahi, dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, alè maha luhur Ghustè Allah Ta'ala. Sè marè èterrangngaghi dâri adâ' ka'dissa semuanya ghi' ka'dinto mencakup maksiat-maksiat atè bân kotoran atau dhusa-dhusa sè bisa ngarosak dâ' ka akhlak kaulâ bân sampèyan, sè bisa ngarosak dâ' ka jasad kaulâ bân sampèyan. Bahkan sabâgiyân maksiat atè sè ampon èjellassaghi è adâ' nèka menjerumuskan kita dalam kekufuran. Maka kaulâ bân sampèyan adu'a dâ' ka Ghustè Allah sopadâ èjhâuwaghi dâri maksiat-maksiat sè ampon kasebbhut, utamana maksiat-maksiat sè bisa mamaso' kakufuran, contona akadhi ngarendhâ'aghi Al-Qur'an, ngarendhâ'aghi apa sè èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah, adhâbu, solat jhâ' ta' wâjib, pasa jhâ' ta' wâjib. Maka nga' nèka termasuk maso' ka dâlem dhusa sè makufur ka kaulâ bân sampèyan. Kafir, paham ghi? Sènga' tè-ngatè mon adhâbu, jhâ' sampè' sembarang. Sembarang. Aduh, la ta' apasa, tè. Ta' ollè apa. Nèka ngarendhâ'aghi pasa. Mon sampèyan ngarendhâ'aghi pasa, berarti ngarendhâ'aghi napa-napa sè ampon èagungngaghi sareng Ghustè. Sareng Ghustè Allah. Enga' nèka conto kana'. Tè-tè adâ'. Lèng katolè mon ngajhi. Tako' potel ya, begini. Fokus ka adâ'. Enga' nèka. Bâdâ dakwah nèka sè wajib, bâdâ sè ta' wajib. Ngajhâk orèng bhâghus nèka wajib, bâdâ sè ta' wajib, bâdâ sè ta' wajib. Suatu ketika, ya nèka. Upama Farhan nèka kèyaè neng kampong. Pas bâdâ upama, naudzubillah, pas Put ajhuwâlân napa ghâllu, ajhuwâlân es teler. Es teler, neng bulân puasa. Es teler. Es teler. Sret. Karna gempar. Sakampong arasana Put kabbhi. Kadusa kabbhi, dusa-dusana. Adâ' neng Put èlang. Karna èkala' bi' sè arasana. Sret. Iyâ, bhunten, iyâ, karna ghi ngomong kenyataan, ajhuwâlân. Dhâddhi ngarasanè ta' arapa. Paham, ghi? Pon. Terros, Farhan sebagai kiai harus bertindak tegas kepada kemaksiatan. Karna mon bâdâ sèttong dhisa jiyâ bâdâ sè amaksiat, tapè tadâ' sè maènga'a sakalè, walaupun orèngnga soleh-soleh kabbhi, walaupun bânnya' ulama, maka bi' Ghustè Allah bhâkal èpadâteng ikop, bhâkal èpadâteng sèksa. Èpanyaluru ka sèttong kampong. Dâteng kèyaè sè nyama Farhan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mbak Putri, dân kaulâ sebagai kèyaè andi' kewajiban untuk maènga' sampèyan. Ajhuwâlân es teler neng bulân puasa rèya hokomma ta' ollè. Karna pasa nèka merupakan syariat Pangèran. Mon sampè' ngarandhâ'aghi syariat Pangèran, kennaa kabbhi sakampong." "Èngghi, èngghi, èngghi saka'dinto, Kèyaè." Adhâbu saka'dinto, tapè bhâsana bhâsa ngènyè'. "Èngghi saka'dinto, Kèyaè." Nah, lèman ya wis, pola marè paènga' kok molèya. "Èngghi, Kèyaè," sambi nyènyè, Bu. Terros, Farhan palèman. Lagghu'na jhâ' tamba es teler buah jus, es teler, es teler buah apel, es teler buah anggur, es teler udon, es teler, es teler lemon, es teler. Pokok es teler kabbhi bânnya' ana' pon. Sajâna tamba. Sajâna nyè'-kènyè'. Lah nèka, dengan cara seperti itu, Epput nèka ampon ngarandhâ'aghi syariat-syariat Pangèran aropa pasa èlanggar. Lah, konsep seperti itu, dakwah ngajhâk Epput nèka la ta' wajib. Paham? Bahkan, Epput jhâ' dhâddhi kafir sebab ajhuwâlân. Paham? Maka ngajhâk Epput nèka ta' wajib. Ta' wajib. Paham, ngghi? Ngghi. Dhâddhi, intina dâ' nèka kaulâ terro ngabâlâ. Mon sakerrèna ngajhâk sèttong orèng, pas orèng jiyâ tamba maksiat, tamba ngarandhâ'aghi syariat Pangèran, maka ta' wajib èajhâk. Paham? Dhâddhi, aling-jhâling orèng sampèyan. Mon èpaènga' sajân galak, sajân angas, jhâ' paènga' toro', la tè-matè. Paham, ngghi? Dhâddhi, nga' nèka. Dhâddhi bâdâ dakwah sè wajib, bâdâ sè ta' wajib. Bânnè polana karna Epput nèka ajhuwâlân sè pas madhâddhi kafir. Sè dhâddhi kafir karna Epput nèka ampon ngarandhâ'aghi syariat Pangèran aropa puasa. Nah, maènga' ka Asis èngghi ka'dinto. Èngghi katoro' ongghu. Kan nyaman, jhâ' èpanyè'-kanyè'. Maka pendai nèka harus bânnya' èlmo, sopajâ mon èlmona ta' ètoro', ta' pegghel. Ta' pegghel. Bâdâ ustad mon ta' ètoro', ta' pegghel. Ya, ustad budhu iyâ. Paham, ngghi? Ustad budhu iyâ toro'. Ongghuwân nèka. Iyâ, kan. Karna kaulâ wanti-wanti sampèyan jhâ' sampè' sakonè'. Bânnya' èlmona malè, wawasanna bânnya'. Pajhâu ngobina malè. Bânnya'-bânnya' inspirasi. Malè bânnya' wawasan, ta' salèng seggu, ta' salèng iri, ta' salèng hasud, ta' salèng ghadab. Wal iyadzu billah, kaulâ harus selalu anyo'on dâ' ka Ghustè Allah sopajâ bisa ngalakonè kataatan, bisa ngajhâuwi kamaksiatan. Wa min tha'atil qalbi, ay hadza min tha'atil qalbi. Bân panèka tettep satengnga dâri ta'at atè. Samangkèn ajellas tentang ta'at ghi' bhuru, bân bâri' ampon ajellassaghi tentang maksiat atè. Samangkèn min tha'atil qalbi, bân panèka tettep satengnga dâri ta'at atè. Al-imanu. Panèka iman. Dhinèng iman. Mubtada, mubtada muawwal, khabar muqaddam. Wa min tha'atil qalbi, bân panèka tetep satengnga dhâri ta'adda atè, al-imanu, dhinèng iman, billahi, dâ' ka Ghustè Allah. Iman dâ' ka Ghustè Allah. Mon è dâlem kètab Bahjatul Wasail, karangnga Mbah Nawawi Banten, nèka adhâbu, beliau nukil dari kitab Tuhfah Al-Wafiyah. Dâlem adhâbuna, "Arkanul imani arba'atun," rukunna iman bâdâ empa'. Kita kan sè onèng rukunna iman bâdâ. Neng kètab Tuhfatul Wafiyah nèka rukunna iman bâdâ empa'. Sè partama, "Ayya'lama annallaha ta'ala wahidun." Sè partama, kodhu iman jâ' bahwasanya Allah Ta'ala nèka sè wajib èsembah nèka coma Allah Ta'ala. Sèttong è dâlem kapangèranan. Paham, ghi? Tidak ada Tuhan selain Ghustè Allah. La syarika lah. Tadâ' sakotonan, tadâ' kasaropa'an bagi Ghustè Allah. Alimun la jahla ma'ahu. Allah Ta'ala nèka Dzat sè maha onèng. Allah Ta'ala nèka ta' bhudhu. Maka, sè nomer dua, ghulâ bân sampèyan, rukunna iman, harus iman jâ' bahwasanya Allah Ta'ala nèka Dzat sè maha onèng, ta' andi' sèpat bhudhu. Sè nomer tello', qadirun la ajza ma'ahu. Sè nomer tello', kodhu iman jâ' Allah Ta'ala nèka mampu, qadir melaksanakan apapun, melakukan apa sè bâdâ è karebbhâ sampèyan, Allah nèka mampu. Mon ingkar, kafar, maka kafir orèng. Paham, ghi? Sè nomer empa', adilun la jura. Allah Ta'ala nèka adil. Allah Ta'ala nèka ta' ingkar janji, Allah Ta'ala nèka adil, ta' pilih kasih. Wal yaqinu, bân yakin. Wal yaqinu, bân yakin. Dâlem panggambaranna yakin, bi ayya'taqida bi qalbihi dinal Islami i'tiqadan jaziman khaliyan minasy syukuk ma'an nutqi bisy syahadataini. Yakin jâ' bahwasanya Islam nèka aghâma sè teppa', tadâ' kamangmangan è dâlemma. Yakin jâ' Ghustè Allah nèka Pangèran, Nabi Muhammad nèka utusanna Ghustè Allah. Harus yakin dengan cara ngoca' syahadat dua. Cara apa paham? Keyakinan nèka diungkapkan dengan colo', dengan lisan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wal ikhlasu, bân ikhlas. Wal ikhlasu, bân ikhlas. Wal ikhlasu, bân ikhlas. Al muradu bi qouli sallallahu alaihi wasallam, "Man akhlasa lillah arba'ina yauman dhaharat yunabi'u al-hikmata min qalbihi ala lisani." Orèng mon ikhlas dengan apa-apa sè terjadi ka abâ'ân, orèng mon ikhlas dengan ketetapan Allah selama 40 arè, maka dâri dâlem atèna bân dâri lèsanna bi' Ghustè Allah èpakalowar hikmah. Èpakalowar sesuatu sè bhâghus sè bisa èmanfaataghi bi' orèng laèn. Paham? Maka belajar ikhlas. Maka tirakat nèka, biyasana tirakat nèka selama 40 arè. Arapa? Kan ini memang bâdâ jhâlân-jhâlânna ulama enga' nèka la karan. Ngala' dâri Rasulullah. Selama 40 arè, orèng nèka mon ikhlas dengan ketetapan Allah, maka dâri dâlem atèna bân dâri lèsanna èpakalowar hikmah. Èberri' hikmah sareng Ghustè Allah, saèngghâ orèng laèn bisa ngala' manfaat. Paham, ghi? Wat tawadu', bân tawadu'. Apa sè èkoca' tawadu'? Alla yura atau yara li nafsihi fadlan ala ahadin, bal yaraha mudznibatan muqassiratan. Tawadhu' nèka tidak memandang abâ'na nèka andi' kalebbiyan. Ta' memandang abâ'na nèka selalu tèngghi, selalu molja, ta' andi' nga' nèka sè koca' tawadhu' nèka, ta' mandang abâ' nèka andi' kalebbiyan, bahkan arassa abâ' nèka pendosa, abâ' nèka bânnya' kakorangan. Paham, ghi? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a lillahi ay li ajli 'azamatillahi rafa'ahullahu ay fid dunya wal akhirah." Dhâbuna Rasulullah, sapa-sapa orèng sè tawadhu' karna kaagunganna Ghustè Allah, maka dârâjhâddhâ neng dhunnya bân neng akhèrat nèka bhâkal èangkat bi' Ghustè Allah. Tawadhu' bânnè karna manossa, kana', ghi. Tawadhu' karna Allah, maka mon tawadhu' karna Allah, maka dârâjhâddhâ sampèyan bhâkal èangka'a. Ta' peduli èsanjunga bi' manossa, ta' peduli ècacè bi' manossa. Nèka sè koca' tawadhu', maka sè ngangka'a Ghustè Allah. Mon sampèyan èpaghâghâr, direndahkan oleh orang lain, maka sè bhâkal ngangka'a nèka Ghustè Allah. Mon sampèyan èsanjung bi' manossa, maka bhâkal ètamba sanjungnga sareng Ghustè Allah. Wan nasihatu, bân nasèhat termasuk dari tha'atil qalbi, èngghi ka'dinto nasèhat, nasèhat. Nasèhat nèka napa nasèhat? Berbicara baik dâ' ka tarètanna, aberri' arahan sè bhâghus dâ' ka tarètanna. Polè termasuk nasèhat jujur è dâlem masalah jual beli. Enga' nèka, upama sampèyan ajhuwâl sepeda, maka sampèyan sebagai ba'i', penjual, harus ngabâlâ, "Tèh, sepeda rèya baudhâ èlang sèttong. Pangetrapna kadhâng bisa, kadhâng enten. Pas lampuna, lampu adâ'ân matè salajâ." Harus ngabâlâ aib. Paham, ghi? Lè ngabâlâ aib-aib sè èjhuwâl, nèka termasuk nasèhat. Paham, ghi? Ta' ollè sampèyan ghamas. Napa ghash? Napa ghash nèka? Ghash nèka penipu. Ta' ollè nipu. Termasuk dari tha'atil qalbi, ta'at atè, èngghi ka'dinto nasèhat. Apa sè koca' nasèhat? Ikhlasul qauli wal amal. Ikhlas di dalam berbicara, ikhlas di dalam beramal. Semoga Ghustè Allah aberri' kakowadhân kaulâ bân sampèyan sopajâ dhâddhi orèng ikhlas. Anasèhat dâ' ka tarètan sesama muslim, ikhlas karena Allah. Amal karena Allah. Nolongè tarètan sesama muslim karena Ghustè Allah. Dâ' remma contona, bi an ta'allumihim. Wa tu'ti faqirahum wa tujnibu ghasyahum, fa idza ba'ta sil'atan li ghairika wajaba 'alaika an tudhhira jami'a uyubiha. Jami'a uyubiha. Nasèhat dâ' ka orèng muslim ka'dinto, mon nèka ènto penjelasanna nga' nèka. Ngajhâri aghâmana bân aberri' dâ' ka orèng fakir bân ngajhâuwi tipu menipu. Lha nga' nèka, ngajhi nga' nèka, ngajhi nga' nèka termasuk nasèhat. Aberri' fakir miskin nèka termasuk nasèhat. Bân ngajhâuwi tipu menipu termasuk nasèhat. Fa idza ba'ta sil'atan, nèka ghi' bhuru mon ajhuwâl dâ' ka bhârâng juwâlân, maka kabâlâ aib-aib. Tèh, mesin rèya jhârumma èlang. Panèddhâ'na kothak salajâ. Engko' èjhuwâlâ sarèya. Kabâlâ. Mon sampèyan ta' ngabâlâ, pas èbellè, berarti sampèyan nipu. Nipu ta' ollè. Was-sakha'u, bân sabâgiyân dâri ta'at atè, sakha, mora atè atau lambâ'. Qala sallallahu alaihi wasallam, "As-sakha qaribun minallah, wa ba'idun min adzabihi, wa qaribun minni, was-sakha la yadkhulu an-nara, wa ana rafiquhu, wal bakhilu la yadkhulu al-jannata, wa iblisun rafiquhu, wa haqiqatus sakha an tajuda bima fadala an hajatika." Rasulullah nèka adhâbu, dâ' remma dhâbuna, orèng lambâ' nèka semma' dâri Ghustè Allah. Orèng lambâ' semma' dâ' ka Ghustè Allah. Ba'idun min adzabihi. Orèng lambâ' jhâu dâri sèksana Ghustè Allah. Pun paham? Orèng lambâ' jhâu dâri sèksana Ghustè Allah. "Wa qaribun minni," dhâbuna Rasulullah, "bân semma' dâ' ka sèngko' orèng lambâ'." "Was-sakha la yadkhulu an-nar." Orèng lambâ' ta' bhâkal maso' naraka. "Wa ana rafiquhu," dhâbuna Rasulullah, "sèngko' jhâ-budhiyân sè bhâkal ngancana orèng lambâ' rèya." Paham? "Wal bakhilu la yadkhulu al-jannah." Orèng cerrè' ta' bhâkal maso' sowarghâ. "Wa iblisun rafiqu." Iblis kancana. Paham, ghi? Orèng cerrè' iblis kancana. "Wa haqiqatus sakha," hakikat lambâ' nèka napa? "An tajuda bima faddala an hajatika." Sè èkoca' lambâ' memberikan sesuatu sè lebbi dâri sampèyan. Paham? Sesuatu sè lebbi dâri kabhutowan sampèyan. Mon sampèyan andi' pèssè 50.000, cokop untuk sakeluarga, jhâ' bâgi ka orèng laèn. Paham? Ta' èkoca' lambâ' sampèyan, bahkan èkoca' berhambur-hamburan uang. Ta' bisa ngatur pèssè. Sè èkoca' lambâ' memberikan apa sè ampon lebbi ka sampèyan. "Wal isaru a'dhamu minhu, li'annahu arfa'u darajatis sakha, wa huwa an tajuda bil mali ma'al hajati ilaihi kadza fi suluki ila mulukil muluk." Samangkèn sè lebbi tèngghi dârâjhâ katèmbhâng lambâ', napa? Èngghi ka'dinto al-isar. Al-isar nèka napa? Al-isar nèka mèlè menutupi kabhutowan orèng laèn daripada kabhutowanna dhibi'. Upama Farhan andi' obâng 50.000, Aziz bhuto. Aziz ngènjhâm, "Han, engko' aotangnga 50.000 ka sampèyan." Èberri' napa ta'? Padahal Farhan ta' andi', karo nèng 50.000. Èbâghi ka Aziz. Ah, nèka nutupi kabhutowanna orèng laèn daripada kabhutowanna abâ'. Nèka dârâjhâddhâ lebbi tèngghi katèmbhâng sakha. Paham? Kamoljâ'ânna lebbi tèngghi. Karena arapa? Karena isar nèka memberikan sesuatu dari kabhutowanna abâ'na, mementingkan orèng laèn. Lebbi èkakanca bi' Rasulullah, lebbi èkasenneng, lebbi semma' dâ' ka Ghustè Allah. Pokok sakha bân isar nèka salah satunya harus ngala' sampèyan. Paham, ghi? Sènga' harus ajhâr lambâ'. Ya, berri' kana'. Minimal dâri sè kènè' kana'. Dâri sè kènè', mellè permen, upama. Nyambi sampèyan lèma', èro' jhâlân, bâgi kana'-kana' kènè'. Mon bâgi kana'-kana' towa ta' kèra endâ', ta' bhunga, mon kana'-kana' kènè' bhunga. Nèka paham, ghi? Diajhâr dâri parkara kènè'. Kaulâ sadhiyâ kanto permen. Apa bâdâ na'-kana' kènè'? Ghi, kadhâng èkèco' bi' alè'. Ya, napa? Memang disediakan untuk anak-anak bân tamu. Ikramud dhaif. Ghân akarettek untuk memuliakan tamu, amolja'aghi na'-kana'. Nèka pon ghânjhârân rajâ. Nèka maso' dhâbu sè ghellâ', jhâ' sampè' meremehkan kabhâghusân, jhâ' sampè' ngeremehkan to'at, jhâ' sampè' ngeremehkan maksiat. Ajhâr ghândhi' sakonè', ngghi. Wa husnul dhanni, bân bhâghus panyangka. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna husnal dhanni billah min husnil ibadah." Rasulullah adhâbu, Palèng bhâghus panyangka èngghi terro. Nah, napa? Inna husnadz dzanni, bhâghus panyangka dâ' ka Ghustè Allah nèka merupakan palèng bhâghussa ibadah. Ibadah. Rawahu Tirmidzi. Jhâ' sampè' jhubâ' panyangka dâ' ka Ghustè Allah. Termasuk sè ghellâ' akbarul kabair, ghi, palèng rajâ, palèng rajâna dhusa, nèka jhubâ' panyangka dâ' ka Ghustè Allah. Sabhâligghâ, palèng rajâ ghânjhârânna èngghi ka'dinto husnudzon billah. Uus paham? Paham? Terros, rawahu At-Tirmidzi wal Hakim. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala jalla wa ala, "Ana inda dzanni abdi bi. In dzanna khairan falahu, wa in dzanna syarran falahu." Rawahu Ahmad wa Ibnu Hibban. Dhâddhi kakana. Allah Ta'ala nèka adhâbu, "Inna." Terros, coba kenapa, kenapa? Coba, kan? Wa husnudzon. Dhâbuna Ghustè Allah, "Ana inda dzanni abdi bi." Sèngko' rèya tergantung panyangkana tang kabulâ. Mon tang kabulâ nyangka bhâghus, maka bhâkal ngaollè kabhâghus. Mon tang kabulâ nyangka jhubâ', maka bhâkal ngaollè jhubâ'. Maka jhâ' sampè' sampèyan, kaulâ pessen, jhâ' sampè' sampèyan berprasangka buruk dâ' ka Ghustè Allah. Enga' nèka, yâ. Mangkèn ajhâ' dâ' conto. Pas ghâgghâr kolbâna, "Adhu, tadâ', tadâ', tadâ' jhubâ' rè marèn. Sènga' èro' jhâlân calaka." Ternyata calaka ongghu. Iyâ, calaka ongghu, karena memang sudah èennas bi' Ghustè Allah. Engko' rè tergantung tang kabulâ. Mon tang kabulâ nyangka jhubâ', iyâ bi' engko' èberri' jhubâ'. Dhâddhi, sè mamerrè, sè macalaka èro' jhâlân, kèng karena panyangkana abâ'na. Nah, upama sampèyan yakin, "Mangkat la, engko' mangkèn la mondhuk. Pagghun Allah sè aberri' dâ'." Nemmo dâ'enna. Itu terbukti. Anapa? Karena Allah nèka tergantung kabulâ. Kabulâna. Kèng kana hadisnya, ini catet dong. "Ana inda dzanni abdi bi." "Ana inda dzanni abdi," iyâ, "bi. In dzanna khairan falahu, wa in dzanna syarran falahu." Rawahu Ahmad wa Ibnu Hibban wal Baihaqi. "Ana inda dzanni abdi bi." inda dhanni abdi bi, in dhanna khairan falahu, wa in dhanna syarran falahu. Ana inda dhanni abdi bi, in dhanna khairan falahu, wa in dhanna syarran falahu. Rawahu Ahmadu wa Ibnu Hibban wal Baihaqi, kadza fi Zawajir wa Ta'dhim Sya'airillah, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.